Так, Nexia 3. Нәрі жазылып тұрғы бар, е? Пробег 36 мың. Екінші позиция. Метан 4-ші поколение дейді. Чехол поликлинымыз бар. Краска таза. Метан 4-ші поколение, е? Автокредит. Nexia 3 сұрағалар. Қабырласа бересілер. Телефон номерлер 93-488-5779 93-904-0580. Так, автокредит. Автокредит болады. Автокредитке 25% пе? 20% төлейді. 20% төлейді ме? 5 жылға дейін. 3 жылдан 4 жыл, 5 жыл. 5 жылға дейін болды ма азыр? Ауа, 5 жылға дейін. 5 жылға дейін болды. 24%. Так, бұл жақта? Тангерек төлейді. Nexia 3. Нешінші жыл бұл? 20. Тангерек төленген дейді. Тангерек рұқсатнамасы бар. Пробег? 28 мың пробег. Автомат. Метан бензин. Метан Евро 4. Метан Евро 4. Қанша айттық бағасын? 120 келісімде. 120 миллион айтылып отырды. Келісімде. Телефон номер? 91. 91-ден 381. 381 0777. 0777. Қанша айтып отырып едіңіз? 120 айтып отырмыз. Қызықтар сөйлесе бересіңдер. Так, Nexia 1. Сонс трамблер. Контейнер. Так, метан бар, е? Ланжерон істетілді ме, істетілмеді ме? 2005. Пробег 400 мың. 50 миллион айтып отырды бағасы. Келісеміз ғой, е? Вариант бар ма, жоқ па? Вариант жоқ. Так, телефонлар 90-лық 576-24-98. Мотор қалай? Масқат жоқ. Қадавой? Крас қайында бар? Қапының дөменде бар. Бір қапының дөменде ме? Ұлы ма, асты істетілді ме? Қадиук істетілді дейді. Nexia 1 сұрағалар. Так, парковым бар екен, пресепті атаман десеңіз. Пресеп бар ма? Пресеп бар ғой. Пресеп бар дейді. Әне қызыққалар болса, сөйлесе бересілер, әне Nexia 1. Так, өз 21 ғой, е? 21. Өзіп 22 өп көкенде, е? Машин бензинде ме? Ауа. Машин бензинде. Шот справка. Шот справка. Автомат коробка. Автомат коробка. Машин бензин. Ел метан қойып үлгермеді. Шот справка. Қанша айтып отырмыз? 170. 170 миллион айтып отырды. Так, автокредитке наққа қоядық. Басқа алмастыратын? Автокредит нақ. Автокредит нақ. Алмастыратын бар ма? Я ямас. Алмастыратын жоқ. Договорға беруге мойын ма қымбатлау болып тұр? Договорға. Телефон номерін айтып жіберем. Автокредитпен нақ тек. Номерін айтып жіберем. 91-ден. 91-ден. 395. 17. 17. 17. 97. Нөксін машин ма? Қожелім. Шымбайдың машины. Қызық қалар болса, сөйлесіп көре бересіздер. Бияғым сіз кіме? Нешінші жыл бұл? Бірдей. Так, 21, кузов 22. Міне қара реңінен көремін десеңіз. Жаңағы мен мағлұматлар бірдей. Шот справка. Автомат коробка. 1600 пробег. Машин бензинде. Таза машин қалесеңіз ағы, қалесеңіз қарасы. Телефон номер жаңағы қой, а? Телефон номер жаңағы. Сөйлесіп көре бересіздер. Nexia 1.
2002 жыл дейді ғой. Краска енді? Екі қапыда краска бар дейді. Так, 204 мың пробег. Метан. Буферде қырылған жерлер бар. Қанша айтып отырсыз? 45 миллион айтып отырды. Қандай вариант бар? Тек наққа ма? Тек наққа дейді. 45 миллион айтып отырды. Келісімді. Телефон нөмірін айтып жіберем. 94-тен 456 9777 қызыққа болса сөйлесе бересіздер. Так, Nexia 2 2015 жыл. Қырт простой машина екен. Донс. Пробег қанша болды? 124 мың пробег. Метан бар ғой, а? Метан бар. Краска қайда? Таза ма? Тексеріп көріп ала береді ғой. Краска таза дейді. Тексеріп көріп ала бересің ана. Қанша айттық бағасын? 70 айттым, көре бересің. 70 миллион айтып отырды. Сөйлесіп көре бересіздер. Қайыр машина? Аңызды. Вариант бар ма? Вариант наққа кредит. Наққа автокредитке болады. Жетпеген жағында қаламыз. Қарасатын бар ма? Жетпеген жағында қарасатын бар дейді. Маңғыттың машина. Телефон нөмірін айтып жіберем. 90-лық. 702. 702. 2744. 2744. Қызық қала болса, сөйлесіп көре бересіздер. Nexia 1. 2004 жыл. Так, донс 1.5. Мотор қалай аға? Мына усилитель канташка. Усилитель бар да, неде удар удар жоқ. Аха. Канташка. Мотор кеше 1.5 вольт жинатылған да. 1.5 вольт жинатылған да. Бөлден жинап, әрі де кезде поршен жоқ, клатч, клатч бәрі сатпасын. Хәм де сатпасын. Мхм. Расход жоқ қой моторда? Расход жоқ. Удар судар жоқ. Удар жоқ. Так, нелер істетілген екен, иә? Юпты істетілген да болған. Бұл һәм Nexia кеселі. Аха. Так. Аха. Юк көрсетілген бе тек? Ауа, юк көрсетілген. Ашын юк көрсетілген дейді. Мұлады ма? Аха. Так, метан. Неше мың пробег болды? Драйвер 216 деп қойды ана спидометр. Істемей қалды ма? Спидометр, спидометр Nexia 2-ніки ғой. Спидометр ме? Қанша айттық бағасын? 41 айттық ба? 41. 41 миллион айтылып отырды. Договорға береміз бе? Болады, договорға да болады. Договорға да болады дейді. Неше беру керек баста? Кемінде? 10 болсын, 15 миллион. 10 миллион болса, 15 миллион болса договорға келісе береміз дейді ар жағын. Аха. Қайыр машина? Нөксті машина. Нөксті. Телефон нөмірін айтып жіберем. 90. 90-лық. 727. 727. 1244. 1244. Сөйлесе бересіз, ана қызық қалдар болса. Так, Волгалардан көрейік қане. 97 жыл. Машин пропан екен. Так, 24-10 мотор. Сотка статор. Электронный зажигание машин. Так, салынламыз жақсы жағдай. Мен алғанда
Şimdi profan ekeyin. Oya bu da aldım. Profan var mı? Üstünde buranın da şanı var ya. Çalbarmayın, kağıt kağıt kuyum fazla. Probeye kurdu mi? 130. 131 mi probeye kurdu? Benim topancı yer o. Üstündeki son mu probe? Bere koyduğunda. 131 mi? Так, титанки дисклеримиз бар экен. Краскасы родной шаро я? Что, брат, свечки берем? А свечки берем ба? Канча айтып отырсыз бағасын? 35 миллион айтып отырды. Караку 5 пе? Караку 5 пе? 6 затлы бар. Ха. Караку 5. Так, шайки усыз яд емес қой я? Bakası 35 milyon ayda atıptı. Lüksün başını mı? Hı? Lüksün mü? O, 100 milyon var. Telefon numarası açıyorum. 99'dan? 952. 04. 04? 68. 68, sıvaşıksız be. O. Ha, evet, kız kalır, söylesi görebiliriz yani. 31-10. Damas dedi. 2019 ya? 2019. Ne kadar çıkandı? Ay. Яңа жылда безеген екен сұқ машинды, я? Краска енді бар? Краска жоқ. Метан бар, я? Метан бар. Краска таза. Пробег қанша болды? 87 мың. Сексен жеті мың пробег. Қанша айтып отқан екен? Бағасы? 75 миллион айтылып отырды. Келісім біле. Краска қайында бар? Краска жоқ. Вариант? Вариант жоқ. Тек нақ қама? Келісімді. Номерін сатыпжүрм. Номер неше? Ағзам, ағзам. Телефон номер 93-тен. 485. 82. 82. 72. Алыс кеттің бе? Көрбесе аза, ұмытып кеттім ба деймін мен. 85 93 83 93 87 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
Matiz sorğanlar üçün deydi. Hani Нешинчи жыл ага? 2010. 5 Матиз, пробег 143 000 болду. Оо, бөлжүлгөн жок, баары родной. Мм, бахасы 42 000 айтылып аткан экен. Айтылып го. Ага, краска бар мы ага? Жок, жок. Родной мы? Родной. Метан бар я? Метан. Машина метан. Метандан былтыр ана карантиннин алдында болду. Мм. Машина метанда. Бурун постоянно бензинде. Бензинде жүрүп беди? Ашым бензинде жүрүп өт дейди. Жакында метан койган экен. 42 миллион айтылып отурду. Кайрын машина ага? Нөкстүн машина. Телефон номерин айтып берин. Бул 94-лүк. 94-лүк? 144. 144. 68. 68. 03. 03. Кызыккандар болсо, сөйлөшүп көрө бересиңер. Эй достор, көрүп турган болсоңуз, базардан кайтып баратырбыз. Кудай кылса. Базарда эгилдейбиз. Көбүсү таза машиналар арасын айтсам. Көнө машиналардын саналуу машиналар келгендей. Энди бахалар энди арзан деп айта албайм. Арзан машинанын өзү базарда жок. Көрүп турсуңар, аммеси автогеритке болады көбісі.